I kha ḓivha ḽa Venḓa FM, your only true African youth station, purposely made for youth empowerment. Vhana quality hanefha murahu kudza ipfi nḓuni dza khasho, hangeni mitshini na TB na Rolex. Nga hanefha luvhanḓe lwa khasho ro kandwa sa tshiṱitshi. Hetshi tshiṱitshi tsha ḽa Venḓa FM tsho shudufhadzwa nga maanḓa, tsho shudufhadzwa nga maanḓa. Ndi uri ri dzula ri na vhuyeni, ndi muḓini wa Vhavenḓa. Ri dzula ro ṱanganedza vhuyeni vhufhio na vhufhio. Ri dzula ri na vhaswa hafhanoni, ri khou amba navho uri vha ḓe vha maanḓafhadze ngei nnḓa sa muthetshelesi, vhone uri vha maanḓafhadze nga maanḓa uri nyimele ndi vhone vha nga vha khou ṱangana nayo. Muṅwe muswa o fhira hanefhaḽa a improviser na zwino o bvelela na musi hafhanoni nḓuni dza khasho. Ndo dzula na Mahandana Gudo, Gundo Mahandana, ndi muṅwe wa vhaswa vhana vho uri ndi tsumbo dzi tshilaho tshitshavhani. Gundo, ri khou ṱanganedza kha ḽa Venḓa FM and ri khou takalela u ḓivha uri ri sathu ya kule, ri khou takalela u ḓivha uri izwi hu tshi pfhi Gundo Mahandana hu vha hu khou ambiwa nga nnyi nahone wa gai, ane avha na miṅwaha mingana. Ri khou nyanga u ḓivha miṅwaha uri zwi vhe na vhuṱanzi hangei nnḓa uri na ngoho ndi Gundo Mahandana na vhori ya na ngoho u na zwine a khou ita zwine zwa vha uri zwi khou maanḓafhadza vhaswa ngei nnḓa, zwi khou zwi a tamisa. Gundo, tshifhinga ndi tshaṋu. Ndi khou livhuwa muhashi na vhathetshelesi, nda dovha nda livhuwa hafhu na ḽa Venḓa FM u ḓi wana ndi khou nekedziwa tshikhala hetshino tsha uri ndi kone u shera zwiṱukuṱuku zwine nda vha nazwo kha vhathetshelesi. Gundo Mahandana ndi muṱhannga wa miṅwaha ya 21 years we a alutshela fhaḽa Ṱhohoyanḓou, a ita hone na pfunzo dzawe dza sekondari fhaḽa Ṱhohoyanḓou Technical High School u vhuya u swika musi a tshi fhedza nga 2016, a pfulutshela ngei kha ḽa Tshwane Pitori a ita hone pfunzo dzawe dza nṱha. Ndi Gundo Mahandana wa Ṱhohoyanḓou, wa Ṱhohoyanḓou. Gundo, ri khou takalela u ḓivha uri ini kha sia ḽa zwa vhutshilo ni khou ita zwifhio, nahone no zwi kona hani u ḓiwana ni na bindu ḽo to imaho ḽo to dzi nga u rali, no zwi kona kona hani? Nṋe ndi muthu ane nda vha uri ndi kha zwa vhubindudzi, ende uri ndi ḓi wane ndi kha zwa vhubindudzi zwo vha zwithu zwe zwa vha ndi songo zwi lavhelela na luthihi. U vhuya u swikela musi ndi tshi kha ḓivha tshikoloni, ndo vhona uri zwa tshikolo zwi khou bala na vhadededzi vha khou dzulela u mbudza uri hai, iwe u sina maths na science a huna hune wa ḓo ya hone vhutshiloni. Ndi he maipfi aḽa a ndzula khanani u vhuya u swika musi ndi tshi humbula uri ndi nga si balelwe nga vhutshilo nga ndavha ya maths na science, hu no uri hu na vhathu vho pfumaho nga maanḓa fha shangoni vhane tshikolo a vha ngo tshi dzhena na luthihi. Ndi he nda humbula u ḓa na plan B ine ya vha uri ndo thoma u ḓidzhenisa kha zwa vhubindudzi. Ya, Gundo, hayi ndi mafhungo ane a kwama nga maanḓa, ndi tshiṱori tshine tsha kwama nga maanḓa uri na ni kha nyimele i konḓaho nga maanḓa lune na vhadededzi vho no laṱa fulufhelo kha ini uri zwaṋu zwo bala, nahone zwa tshikolo zwa si khou tshimbila nga nḓila yone. Na zwino hangeini nnḓa hu na muswa kana muthetshelesi ane a vha uri zwa zwino u kha nyimele nga yaṋu, muṅwe ndi uri o wana high certificate hangeini tshikoloni, mara tshine tsha vha hone tsha uri muthu kha shumise muhumbulo, kha shumise muhumbulo. Gundo, sa zwe na ita ini uri no ḓa na pulane, no improviser kha nyimele ine ni khayo, na sa laṱe fulufhelo nahone na zama uri ni nga ḓa na zwifhio mara zwine zwa nga ni tshidza kha vhutshilo, ende futhi hai na ḓa na pulane ine ya vha uri yo vha yo ni tshidzaho na u fhirisa zwine no lavhelela zwone. Ndi zwine ngazwo ri khou ri hangeini nnḓa muswa tshitanda tshi na nḓevhe i pfhani zwa zwino, pangulani nḓevhe ni thetshelese zwine a ḓo ni vhudza. U pfha ri na mafhungo manzhi nga maanḓa sa zwe ra amba uri muyani a songo faraho zwa maramano nazwo. Fhedzi ya Gundo, ri khou takalela u ḓivha hafho uri inwi sa ramabindu khaedu dze na ṱangana nadzo ndi dzifhio nahone ni kona u dzi fhenya nga nḓila ḓe? Musi ndi tshi dzhena kha zwa vhubindudzi ndo vha na khaedu khulu nga maanḓa nga murahu ha musi zwa vhubindudzi ndo zwi thoma ndo no vha fhano Pitori, he nda thoma u vula workshop ya dzigoloi. Zwo vha zwithu zwi konḓaho nga maanḓa ngori u wana customer u fhethu hune wa vha uri a huna na muthu na muthihi ane a u ḓivha zwi a lemela nga maanḓa. Mara ndi he nda dzula fhasi nda dzula nda sedza uri heyi a si khaedu ine nga ntsikeledza na luthihi, ngori kharali hu no uri vhathu vha khou kona u bva mashangoni avho a nnḓa fana na vho Zimbabwe, Nigeria na seli ya lwanzhe haningei, vha kona u ḓa vha thoma dzi business dza tikedziwa nga muṅwe na muṅwe nga vhathu vhoṱhe vha fhano, nda sedza uri nṋe wa fhano zwi nga si mbalele hezwo zwithu. Ndi he nda thoma ndi khou lugisa dzigoloi, ndi khou shuma nga mutengo wa fhasisa nga maanḓa, huṅwe ndi khou shuma nga mahala u tou uri ndi ḓi wane ndi khou kona u wana tshelede yo badela vhashumi vhanga no badela dzi renthe, no tou ri dzina ḽanga ḽi vhe ḽi khou ḓivhea. Ya, heḽa ndi hulwane nga maanḓa, ndi hulwane nga maanḓa. Ni ḓo wana uri vhaswa hafhanoni nnḓa vha sokou dzhia ungari ṱhamusi ndi zwa vhathu vha seli nga maanḓa, vha tou vha na mpho ya zwa vhubindudzi. Ni ḓo wana uri u khou dzhia ungari ṱhamusi na zwino u fanela u tou vha wa nnḓa kana wa seli uri u kone u vha uri u kha sia ḽa zwa vhubindudzi vhune ha vha uri vhu khou bvelela, vhu khou ya phanḓa. Mara u vha na fulufhelo sa zwe na ita, no vha na fulufhelo uri arali muṅwe muthu o zwi kona wa nnḓa o no bva seli ya malwanzhe, what about nṋe wa tshiṱangani, ndi nga zwi kona na nṋe ngo zwi vhona. So ndi ngazwo zwine ri khou tama u ḓivha uri ni nga ri mini kha vhaswa vhane vha vhori vha na zwoṱhe, vha na dzi degree, dzi masters dzenedzi, dzi PhD, ndi amba ndalukanyo dzo yaho ngo fhambanana nnzhi nnzhi, mara a vha na mishumo zwa zwino, vho dzula hayani, vha khou fa nga nḓala, vha khou fa nga nḓala. So ni nga ri mini kha vhaswa vhane vha vhori vha na edzo degree, vho dzula mahayani, vha khou shavha u shuma i mishumo miṅwe ine ya vha uri vha khou shavha uri i nga vha shonisa, sa izwi vha tshi humbula ungari ndi ya fhasi, sa izwi i sa yelani na zwe vha gudela zwone? Ni nga ri mini khavho vhaswa? Kha vhaswa vhane vha vha na dzi qualification na dzi diploma na dzi degree na dziṅwe dzo yaho ngo angaredza, ndi nga vha eletshedza uri kha vha dzule fhasi vha ḓisedze uri vhone vho rala a vha na vhukoni na vhune vha nga vhori vha nga vhu shumisa u bveledza tshelede. U fana na vhaswa vhanzhi, hu na vhaswa vhanzhi vhane vha na dzimpho dzo yaho ngo fhambanana, vha na dzimpho dzo tamba bola, vha na dzimpho dza vhunambi, vha na dzimpho dza zwo designer na zwiṅwe zwoṱhe, mara vho to dzula vho lindela u tholiwa. Ndi nga vha advise uri kha vha wane nḓila ine vha nga shumisa mpho dzoṱhe dzine vha vha nadzo u ita masheleni, vhunga roṱhe ri khou zwi vhona uri unemployment rate i nṱhesa fhano kha ḽa Afrika Tshipembe. Ya, heḽo ndi fhungo ḽihulwane nga maanḓa. Ndi nga dovha hafhu nda eletshedza na vhaswa vhane zwi khou konḓa tshikoloni, ndi si khou tou vha ṱuṱuwedza uri kha vha ṱavhanye u give up, mara fhedzi ndi khou vha ṱuṱuwedza uri sia ḽa zwa vhubindudzi ndi ḽone sia ḽine ḽa vha uri ḽi khou thusa nga maanḓa kha hetshino tshifhinga, lune kha vha humbule, vha ṱoḓe na dzingeletshedzo, vha gude na kha dzi role model dzavho uri vho zwi kona hani uri vha ḓi wane vha hune vha vha hone. Tshiṅwe tshine ndi nga eletshedza vhaswa ndi tsho uri kha vha tende u thoma fhasi, ngori zwe nda sedza vhaswa vha hano maḓuvha vha ya vha sedza social media, vha vhona Amanda no rali ara tshikombo rala kana a mugede, vha vhona vha tshi khou tshila vhutshilo vhune vha khou vhutshila zwino, vha hangwa uri havhaḽa vhathu vhutshilo vhune vha khou vhutshila zwino hu na vhutshilo he havha ho thoma u tambula na mabindu avho fhasi, u thoma u ṱangana na dzikhaedu dzo fhambananaho. Vhone vha ṱoḓa u tshila vhuḽa vhutshilo ho ralaho vha songo thoma vha humbula uri vhaḽa vhathu vha ḓi wane vha khou tshila vhuḽa vhutshilo ho iteani. So ndi nga eletshedza vhaswa uri kha vha thome fhasi, vha tende u takuwa nga zwiṱuku nga zwiṱuku. Ya, heḽo ndi lone nga maanḓa, ndi lone nga maanḓa. Ende muthu kha ḓivhe tshiimo tshawe, ni khou amba zwone uri kha tende u thoma fhasi na zwino, a songo lwela uri a thome vhulegelegeni, zwi nga si ite lini. Zwi thoma fhasi, zwi thoma kha foundation. Zwino ri khou takala u ḓivha uri ni nga ri mini kha vhaswa vha ḽa Afrika Tshipembe sa mulaedza? Mulaedza une ndi nga u sia kha vhaswa ndi uri vhaswa kha ri tende u guda kha vhathu vhane ra vhona uri vha khou kona, ri litshe u sasaladza, ngauri vhaswa vhanzhi vha khou kundelwa u bvelela ngori vha khou fhedza tshifhinga vha tshi khou tou vhengana na vhathu vhane ho vha ho tea vha tshi khou tou guda khavho. Nda dovha hafhu nda eletshedza vhaswa uri kha ri litshe u focusa kha social media, hu khou tshiliwa zwithu zwi si zwa vhukuma nga maanḓa fhaḽani. Social media i khou dzhenisa khakhathini, i khou ita vhathu uri vha vhone unga vhutshilo ho leluwa ngeno vhu songo leluwa. Ya, Gundo, ri khou livhuwa nga maanḓa, ri khou livhuwa nga maanḓa. Mulaedza wa vhuṱali nga maanḓa, mulaedza wavhuḓi kha tshitshavha. Ndi a kholwa u bva tshe nyambedzano ya thoma hu na zwinzhi zwine vhaswa vho dobedzela, ndi uri vha ḓo vha shuma ngazwo, vha ḓo vha shuma ngazwo, sa izwi uri Afrika Tshipembe ḽi bvele phanḓa ndi nga nṱhani ha uri ra vha ro shumisa muhumbulo, ri sa laṱe fhulufhelo, sa zwe ini Gundo na zwi ita kha vhaswa. Ri khou livhuwa nga maanḓa, ri khou livhuwa nga maanḓa. Ri khou ri kha ḓuvha ḽa Venda FM, your only true African youth station, purposely made for youth empowerment. Ndaa. Ndaa.